Camagumanyange camagumabandla kandaba ezithakalanga. Namhlanje ngumgqibelo ke bantu abahle, usuku apho sincokola khona ngezinto ezidlumzi, lusuku esiye sidize ngalo amahlebo, sicebisane kaloku. Qhubeka ke nawe ukuhlom lapha ngezantsi ngokubuza, ngokucebisa, ngokugxeka, ngokuncoma. Please like and share the love kaloku, share the light, share the messages to all who can benefit from what we are dishing out. Wena ke one-topic, onye ezo topics othi ubawela khe nazo zifikelele kulo kaloku elijelo lika-YouTube, uyenza nje banabanye besenza ngoba ubhale, sizawukwazi ke sithi sibuyele kuyo lo topic xa ixesha livuma. Subscribe ke mntana omhle and hit that notification. Namhlanje ke zizwe siphethe kaloku isihloko ekudala sicelwe ingakumbi apha ko-Facebook. Kaloku some of you may know already ukuthi if we have to do it, we do it right. We dug into our annals kaloku to get you something juicy ngaso esi sihloko esithi Isibambelelo sothando. To be blunt, kaloku lento is nothing either than Amadliso othando. Sizawuncokola loo nto ke namhlanje. Here are two announcements. The first one yokubana wena mntu usenomdla wokubhalisa kwisikolo samayeza, sisaqhuba, sishekelwe nje iveki. Ignore le video ya last week. Kaloku besitshilo kuba intsula yivideo eyadilithwa ngu-YouTube ngenxa yeclip angazange ayithande. After we've removed the clip, usaphinde kaloku sayibuyisela intsula even though it was a month later. So emva koko ke, in fact from that video khange sithathe nto, we just removed le clip bingafunwa, yonke ngenye into yangena kwabe kuthethwa ukubana sivalile. No, sasivale ngoko. That's the first announcement. The second announcement ke yethi wena mntu usazifuna intlanga zemali, wena mntu othi ndifuna uthandwa imali, ibhizinesi yam ndicinga uba ingaqhubekela phambili xa ndinazo ezintlanga zemali, ocinga uba nalapha emsebenzini nee-promotions zingakhawuleza zifumaneleke intlanga zemali kuba ziyafumaneka ngokuba ungene kwiwebsite www.vuselanga.co.za. wena mntu ke uthi ndiyasokola phayana, mna andikwazi uyenza le nto ka-online inbox, kaloku baninzi abenza njalo, and then siyenze into yokuba order from our side. Siyakhuriya ke mntana omhle, iyakhawuleza. Asiwagawule siwarhuqa ke singatyi ixesha ngee-adverts kuba kaloku nezi adverts zityi data. Singene kaloku kuwo umba wesibambelelo sothando. We always started the same way. Siqala ngento ethi yintoni into ethile, meaning loo nto sithetha ngayo. Yintoni isibambelelo sothando? Eli kaloku liyeza elokwenza ukuba umntu othandana naye okanye lo mntu ufuna ukuthandana naye nibe naloo nto inidibanisayo eqhutywa liyeza. Athi swi umntu luthando, omnye umntu angeva noba sekhwazwa kuba kaloku iindlebe ziduma wena, nguwe oyena mntu ingxolo apha kuye lo mntu. Babuze ke ngokabanye ukuthi is it still love na xa izawuqhutywa le nto yala mayeza, ingabi seyiyona? Shouldn't uthando olu ibe yinto that runs its normal course? Luqala uthando, luphela uthando, kude luphelile sihlukane. Ingaba iseyiyona xa izawuhamba ngokuba incediswe ngamayeza? Sizayiphendula ke xa izihlwele sivuma. Siyagqitha ke sibuza umbuzo olandelayo ukuba isuka phi le nto yezi zibambelelo zothando. Mandulo kaloku phambili phaya siyazi ukubana kaloku abantu babengathandani ngohlobo lwangoku ndidibane nawe eteksini okanye apha kwaShoprite ndicela inamba. Ngela xesha langokuya utata wam wayethi xa ebona uba ndisexabisweni lokuba ndibe nomfazi ahlangane nabantakwabo kunyuka apha kuye kulo mzi unalo sisi, baye bathi xa bemjonga bambone efanelekile uba ngumakoti lapha ekhaya. Ibisenzeka ke uba lo sisi xa efika apha angayithandi le ndawo, babaleke ke abanye. So le nto yezi zibambelelo yayinto eyincedisa ukuba
umntu makathi xa efika ngoku esepha emva kocango engekabi na chance sagadiwe le ndoda naye saqhelana naye engekayithandi nakakuhle ngenxa lempumlo yayo inde, afakwe kaloku esisibambelelo atsho usisi athomalale. Siyayikhumbula kaloku uba amadoda kudala ingabantu abanezithembu. Indoda kaloku yayikwazi uhlanganisa umzi wayo ngokusebenzisa zona ezi zibambelelo. Yengapheleli nje indoda ukwenzela ukuba ithandwe ngabo bafazi bayo, yayisebenzisa ezi zibambelelo zothando ukuthi kwabona abafazi bathandane bavane. Abantwana bakanokhaya nabantwana kaloku bakalo nkosikazi inkulu bekhulela noma bakhulele kweliphi icala, nto leyo ngenofane yenzeke lula ngoku kuba kaloku ezi zibambelelo have since changed the meaning and direction. Ayiseyiyo laa nto yakudala. Iqhubile ke into ezibambelelo ukusuka kuloo nto yoba indoda ihlanganisa umzi wayo. What we've noticed into yokubana kuye kwaqalisa ke ngoku abafana xa beqala uyophangela ezimayini, xa beqala uphangela abafana baba ngodlalane kuba ngoku nayo lo mfana imali. Uzawuthi ke lo mfana ndini xa idibana nayo ile ilokho ayithandileyo kuthi ungekayinaphi afake isibambelelo sothando. Kuthi xa ugqitha enye ilokho eshayinayo umdla uphelile kule yokuqala afake isibambelelo sothando kulifika ishayinayo. Kuthi kusenjalo abone enye intombazane engathi noko nayo inesinqe sirayithi esimfaneleyo ubhutilo afake isibambelelo sothando. Loo nto ke ngoku yashiya iinyembezi ngasemva, headaches and heartaches, abantu abangasalaliyo becinga ubhutbele obashiye iindlebe zivalekile nguye ngenxa yazo ezi zibambelelo. Ungacingi uba ke yaphelela apho ke le nto esithi progress. We started to see abantu abangoomama athi lo mendi njengobefikile apha ekhaya lingekatshoni nelanga, abona uba le ndoda lena mandiyibambe ukwenzela uba le ndoda ingaphindi ilaqaze, atsho ke ngoku ngaloo ndoda ingupopayi, isiyoyoyo esingayazi nokubana kuyahlwa okanye kusesebusuku na. Le nto lena ke ngoku yaphela iba yinto eqhelekayo apha phakathi kwala makhaya, yaphela iba yinto yaziwayo uba amadoda ayadlisa. Umfazi ngamnye ubuza kwabanye ba, heyi meza uncedwe phi wena kwesi sakho? Imbi ke le nto kuba uzawufumanisa ukubana kule mizi ade aziwe utata ubani ukuba udlisiwe, aziwe umama ubani bani udlisa indoda, ade ngenye ixesha nukwe kuba kaloku ngoku le ndoda seyiyo ngoku umfazi walapha kweli khaya. Umama nabantwana bade bambone ukuba yeyi noku umama indlela aqhuba ngayo ayiseyiyo, kuba umama ngoku seyinguye indoda lapha, seyinguye utsiba amacingo. Umama manesiya kathe kwajwarha ngenye imini ungapha kwagatyeni, esixesha lihamba apha kwabhele kukhuliswa abantwana bakwaDlamini nabantwana bakwaNkala. Kuyale usajongeleyo oodlamini ngoku abasalindi uba umama afike phaa kubo, seyingabo abafikayo apha kwabhele. Uba ubhele ulele uzawuthi noba uyamxelela uba heyi bhele ingathi noko le meko yakwakho ayikho rayithi, uzawuphaphatheka ubhele ayokuxelela unkosikazi uba yeyi andiyazi le nto ndiyixelelwayo ngaba bantu endingazi uba bangenaphi kwiinto zakwam, khona uba undidlisile. Kuba kaloku xa ndidliswe nguwe ndikuthanda yintoni erongo kuloo nto, bangenaphi bona? Sithe xa siyiqaphela ke ngoku le nto lamadliso afumanisa uba ngoku nabantwana besikolo sebeyingene. A16-year-old girl izofuna idliso, ukudlisa grade 9. Ibizwa ntoni ke ngoku xa nabantwana sebefuna ukungena le nto yezi zibambelelo? Amadoda ke asebenza apha emayezeni kuba kulanjiwe, kungathiwa hayi kunikwa abantwana izibambelelo bahambe abantwana. What have been consequences, particularly kule nto yabantwana? We started to get reports about high suicidal rates amongst teenagers. Wena ke olandela ezi statistics, whether true statistics South Africa okanye ezi depression groups okanye ezi mental health associations, uzawufumanisa ukubana
inyukile into yabantwana bazibulalayo from the age of 12 to the age of 21. We are not saying ke ukuthi into zezibambelelo are directly related to ezi-suicide, but we are saying there is high probability kuba kaloku ayinothi apha koobhuti nosisi ishiye ii-headaches and heartaches bathi ke abantwana bengekamaturishi bakwazi bona uhandlisha izinto zezibambelelo. I want to believe ukuthi if ii-researchers zethu, if abantu bakuthi abenza ii-social sciences can look at le nto yamadliso amongst teenagers, bayijonge uba is there a correlation ecacileyo, because kaloku ayikenziwa le nto icace. Will it be fair ke mntana omhle if we can argue ukuthi le nto yamadliso othando have lost the intended use and meaning, kuba kaloku ngoku is no longer into yabantu abatshatileyo. There is also a new wave of madness that we are witnessing, particularly thina bantu balapha emayezeni. One of ezi zinto esiziqaphelayo uzawufumanisa ukubana nalapha ezi-taverns utothile xa ibona ingathi sihle saskate afuna ufaka isibambelelo apha kobutywala kuba kaloku ezixela uba andikwazi umshiya lo. The question is, bangaphi ofuna ukubafakela esi sibambelelo apha etywaleni and for how long? Uzawufumanisa uba nalapha etawuni ubhuti othile banalo sisi, can I buy you something? Can we have something to bite? Chatha isibambele. Nalapha ke ezigodlweni we are also told ukuthi amadoda nawo xa ibona esi sigulo sizileyo bengathi noko engafanelana naso okanye engakwazi noko ukungena fake naye isibambelelo sothando kulo mntu uzele ingxaki yakhe. This is more common kwabo sisi. Umntu xa efika fumanisa uba unengxaki katata ekhaya into azilungi, indoda ibona uba tye nantsi itshansi yam kathi ndifake isibambelelo noba ndizuvala gebhu but ke mhlawumbi ndingakwazi ungena apha. Sigqithe ke sithethe ngee-types zezibambelelo ukuba zingaphi na. Uzawuba uyaxoka ke umntu onothi nazi ii-types, because into yamayeza kaloku iyeza ngalinye likhandwa ngulo mntu ulikhanda ngokwezihlwele zakokwabo nangokwendlela afundiswe ngayo. So it's not easy to say Z10 or Z3 or C1. Here we are going to discuss only 4 groups zazo ezi zibambelelo. Ezi ke zezithini esiva ngazo nesizaziyo, enye zezi sizikhandayo apha ekhaya. I-first group ke sithetha ngezi zibambelelo ezifakwa ekutyeni okanye kuloo nto iselwayo, medical okanye clinical, kuzawuthiwa zingu-oral ezi. The first group okanye the first type seso sizawufika singumgutyana othile ofakwa ekutyeni. Abantu abaninzi xa bakhe bafika apha ekhaya bayazi le nto siyibiza ngokuba si-spice. This one is straightforward. It can either be a powder okanye kweminye imizi izawungabiyo powder ibe yiloo nto eliyeza kodwa. The second type which is related to the first one ilezawufika iyintsizi. You'll find ukuthi sekwalela yeza ibiliyeza kodwa litshiswe and i-mode of ikuyifaka is the same, ifakwa ekutyeni. The third type izawuba either lela yeza okanye laa ntsizi kufakwa amafutha athile, izilwanyana ezithile, kufakwa ii-parts ezithile zezo zilwanyana zithile isafakwa ekutyeni ke. Nalena eyesine apha kwezi zingu-oral izawuba ngamafutha athile esingafuni uwabiza apha afakwa ekutyeni okanye kuloo nto iselwayo ibe yiloo nto ke ingena emlonyeni. That's group 1. The second group ngalamadliso ekuthiwa ngawangaphantsi. Apha ke sizawuthetha ngeendidi zibe ntathu zawo la madliso. The first one leli lokubana wena mntu ufuna ufaka esi sibambelelo ufake apha kuwe, then uhambe ke uye kuloo mntu ufuna ukusifaka kuye kuthiwe ke ngosisibambelelo sangaphantsi ngolo hlobo. The second type ke yile yokubana wena uthathe loo nto
iseso sibambelelo uyisele. Uthi ke xa usele okanye utye loo nto sibe eso sibambelelo ngolo hlobo siyangena kuloo mntu sifakwe kuye. There's been a question ke abantu abafumana esi sibambelelo sangaphantsi, umntu abuza uba ndingakwazi ukusisebenzisa na esi sibambelelo ndisebenzise ikhondom. Sagqitha ke singawuphendulanga lo mbuzo sinjalo. A third type ke kwakwezi zibambelelo zangaphantsi le uba umntu akuthathele i-underwear okanye athathe incindi, whether it's semen okanye i-vaginal secretion, kusetyenzwe loo nto. Ukuba yi-underwear, awuthathwa kaloku loo underwear ukuba elidliso lifakwa ngubhele, isetyenzwe le underwear yakho izofakwa apha, ibethelelwe kwindawo ethile apha kwabhele, soze uhambe uthanda ungathandi i-underwear yakho iselapha, unless ungaye emntwini ke ozawukwazi usebenzisa amayeza ibulale from a distance. A third one ke izawuba ngala madliso afakwa ngomoya okanye afakwe ngezilwanyana ezithile. Lana amadliso a-include lana afakwa ngezizwe. Ezi zizwe ke zezizawuthunyelwa ukwenzela ukubana zifike zikufake idliso wena ndodandini okanye wena sisindini. Sometimes ke ayibizozizwe, iba zezo zilo zithile zithunywayo ezawufike zikufaka amadliso, sometimes ukufake ngokukuqaphula. A third type ke, one of the types ke kwakuzo ezi yinto ezawuba zezo sporho abotikoloshe ezakufaka loo madliso ulele. Let's add it kule besithethe ngayo yezizwe. Another ke yezi zinto zomoya uba ukhafulwe, kukhwazwa igama lakho ufakwe elo dliso. Lena ke iyafana nesikhafulo, but isikhafulo most of the time ukhafulwa kububizwa ngulo mntu busewuhlukene naye uba mawubuyele kuye. Lena ayenziwa kuba nihlukene, yenziwa kuba ekufaka eli dliso ngomoya. A fourth group ke izawuba ngala madliso okuqatshulwa. We need to differentiate between ukuqatshulwa ngabathikoloshulele, apho uqatshulwa ngulo mntu akuqaphule and then akufake loo ntsizi directly. Xhaphakile ke lena xa ungumntu ongutywaleni ngokusaleleyo ufakwe ezintlanga zalapha emadlisweni. The question whether amadliso have advantages or not does not arise, kuba kaloku we've said amadliso had i-purpose yawo ngelaa xesha esetyenziswa kakuhle ukubiyela abafazi. Kodwa we also agree ukuthi noko ngoku that purpose we have since lost it, kuba kaloku ngoku uyakwazi ukuthi athi efika umntu ongusisi okanye umntu ongubhuti athi ndifuna undinike isibambelelo, kukhona umntu endifuna umfaka, ubuze uba ngubani lo mntu, hayi ngumyeni womntu othile, hayi inkosikazi yomntu othile. Uhlukanise ke ngoku abantu abathandanayo kuba silambile sifuna imali. That's why sekunikwa nabantwana o-16-year-old izibambelelo zothando. Here's what we want to mention. Should umntu eze esigodlweni azothi ndidlisiwe ndifuna ukhupha elaa dliso, in many a times eli dliso seliphelele, because kaloku umntu odlisiweyo akaziboni ekhupha dliso kuba kaloku usathe swingu lo mntu ufake idliso. Masingene ke kule mibuzo ilandelayo. Mhlawumbi before siqale lo mibuzo, we'll just have this passing question ukuba ingaba liyahlaziywa na idliso. Asizuyiphendula kaloku lokuhlaziwa kwa noba ulibona njani uba lifuna uhlaziwa, because umntu odlisiweyo uyambona xa engesenayo into ethi udlisiwe, will be sober than before. Nantsi ke series of questions esifuna uzuzibuze zona njengoba sikule lockdown ungenanto kwenza. Khawuhlale phantsi komthi and mull over these questions. Whether you are part of a group, ke nidle amahlongwana phezulu le mibuzo, mhlawumbi ningaphuma nento. One of these questions, number 1 uthi, what happens xa umntu ekudlisile then afe? Number 2, what happens xa udlisa umntu kanti udlisiwe lo mntu umdlisayo? Nanga ngoku la madliso mabini,
kulo mntu mnye kwenzeka ntoni. Unumber 3, xa umntu umdlisile and then aye emntwini ochazayo, ingaba uyavela na ukuba umdlisile. Unumber 4, what happens xa udlise umntu then asebenzise amayeza okuphalaza. Unumber 5, uyakwazi na ukudlisa umntu okhonza kwezi nkonzo zomoya ezinjengo-St. John's ZCC, ezicawe zamaZion? Abakuboni na abaprofeti baloo ndawo? Unumber 6, uyakwazi ukudlisa umntu oligqirha okanye olixhele? Unumber 7, kwenzeka ntoni xa umntu omdlisileyo eye kumntu osebenzisa amayeza empinda? Ingaba eli dliso liza kuwe okanye what shape does ezi mpinda take xa zisiza kuwe? Unumber 8, kwenzeka ntoni xa uthe nawe watya kula madliso ubufuna ukuwafaka kumntu othile, uthe usaphekile athi lo mntu izasitye kunye ngoku le mbiza sewuyipheke wayigqiba? Unumber 9, how long does it take before idliso elityiwayo lisebenza? How would you know uba lisebenzile? What should be signs zokuba noko laa nto bendiyenzile yenzekile? Unumber 10, xa umyeni wakho edlisiwe inkazana yakhe, what should you do? Unumber 11, and the last question, what do you do when you are aware ukuba a friend of yours or a relative of yours idlisiwe? What steps are there for you ukuba uzithathe in order to help lo mntu wakho okanye umaziyo? Bantu abahle, when we have a part 2, maybe we'll try to go through some of these questions sizihlamahlongwana phezulu. Okwa kaloku nje siza kuyiyeka ilale, sibulele kaloku loo manyange asidibanise nani, sibulele nabo bathumela ii-comments, be it ko-Facebook and WhatsApp, appreciating the content that we are dishing. We'll continue ke bantwana bahle, and we'll drag along our faults and failures kuba kaloku nathi singabantu, we have our own mistakes kule ndlela, nathi siyafunda, nathi siyakhula. Okwa kaloku nje kwezohlwele sithi makube chosi kaloku bantu abadala kubeyele camagu.